Guys, time is man, let's roll out. Cup, red lips, baby like a lollipop. Baso yiweyo yaguma muri top. Nanja hondi chandi paratura chane gira chop chop chop. Man hot kumajambo ndiye merango turika. Ladies and gentlemen, it's your boy Thegeneral X The DJ 257. You already know. So hano, sorry, downtown somewhere in America. Ariko nkuko mubizi, mperuka mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Byari byanjanye sinibaka ngo ndabibabwira ariko nize experience nyinshi y'ibintu byinshi kuri music industry. Ikintu nabonye mu Burundi ndigira urukundo mu ba musician, ndigira urukundo, ndidu supporting. Umuntu arasohora music kuyisharinga kuri WhatsApp cyangwa kuri platform yari yose ugasanga bibaye ingorane n'ibiki. Ikindi nacho DJ mwiyubane muze murakina indirimbo cyane cyane ziwacu kugira natwe abartiste bo biwacu tumenyekane. Naho no bandi mu artiste ari ugasharinga ibintu byanje ndumu comedian ndumukinyi wa film. Ni byiza ko usharinga ibintu byanje kugira uwari wese abibone amenye icyo niko ndakora amenye gahunda zanjye. So kuri ibyo rero ni byiza gusharinga tugakundana tukabikora nk'abikorera. Ikindi naco nabonye abantuza aba journaliste gukina amanuza music kuma televiziyo cyangwa kuma radio station. Please muze murakina indirimbo ziwacu tumenye aho tugeze muri music kugira dutere imbere cyangwa twiteze n'imbere. Ibintu byo gusererezanya ku radio station nabo ku televiziyo cyane cyane nk'aya mateleviziyo ya online tumenye ibintu turiko turakora. Ikindi naco yabizi ngo mu Burundi cyangwa muri mu Rwanda n'ahandi turafise za downtown zacu, turafise amakaritiye atandukanye. Ibintu hariho agiye usanga nk'umwana vraiment zikurapa zikuririmba cyangwa zikwakitinga muri film. Please fata abo bana mubashire mu mago cyangwa mubashira ahantu mushiremo amafaranga mugire mubateze imbere nabo kuko aho muri nongenda bisubire aho muri nabo bashobora kuhagera. Isoko cy'ikizeza kandi abandi abana bari fata bari abana mushiremo amahera nabo mubashire mu studio bakora ama audio bakora ama video music ndabisira ariko bisire byo bariko murakora byobafasha icyo bituma abana bo mwibarabara baba bake mu mwibarabara niho n'igihugu kitera imbere. Ibintu nk'ibyo bo ikindi naco please invest your money. Ibintu by'amanuze by'amasaving mugira amasaving mubika amafaranga mu mabanki atakintu ari karakora wapi ibyo si ibintu shira amafaranga yanyu munuze mu bintu byinshi bitandukanye muri music mu kubaka amazi kugira ibintu nk'ibyo urumva nibyo biteza igihugu imbere. Bana kuvuga ngo amasaving n'ibiki mutari ko murayemvesi. Urumva ikintu uburorero bubiri nshobora kuba uzora umukene akunda kuraba televiziyo, umukire nawe akunda gusoma igitabo. Ikindi naco umukire abika amafaranga yiwe ayabona muri saving ariko umukire ayashira muri investment arayakoresha akaguma yunguka. So izo nizo examples bishobora kuba kuvuga ngo nguru musani gusa nguru muri cyangwa nguru mukinyoma comedy uru mu acteur n'ibiki no wari wese man dushira amafaranga munuze mu buzi
duteze igihugu imbere. Ariko arakora ibyo ni sawa, kubera ko mu gihe ariko arakora arunguka b'abantu bakeneye ubufasha bikabafasha. So ibintu nk'ibyo nibyo dukwiye gukora kugira ngo duteze igihugu cyacu imbere. Ikindi nacyo nashatse kubabwira, yes, dukunda iby'iwacu, ibyo sivuze ngo mu Burundi gusa, ngo mu Rwanda na Congo n'ibindi. Dukunda ibintu byacu. Urabona muri Amerika, ndabaha example, umunyafrika akoze collaboration n'umunyamerika, iriya ndirimbo ikinwa kuri televiziyo cyangwa kuri radio y'Amerika, ariko mu Burundi cyangwa muri Afrika turazikina nta ngorane turazikina, kubera ko ngo twakoze collabo n'umunyamerika tukazikina, ariko muri Amerika ntashobora kuzikina. So mu video rero gukunda ikintu cy'iwacu natwe tukabereka ko natwe dushoboye, ibyo nibyo numva byo duteza imbere no gukundana, ibintu nk'ibyo nicyo nahifise nobabwira. Ikindi nacyo bakoze kuturaba, ushaka gukora nuze subscription, kora subscribe kuri Thegeneral X, hanyuma ibindi nabyo bizoza mu nyuma. Murakoze cyane, Imana ibahezagiye. Kumbe mawe lifti nicaye muri kapo, agasaho kanje koko nagatera ibyago, gatera ibyago. It's so cool baby, no gufata no gutera agaku baby, ntafu baby, mbega nikugushaka kunyicisha utujede. Yes baby you so cool unatisha, kwinuka ipita wana pom tisha bro. Bad girl why you that bad girl, why you wanna see me